Jungko frutani bumung khonaka hingke tabuk bo jotno kirijat payo. Baksa jungko frutano sinina baksa siniya phano ongui mankana. Bo ongkha khoroksa bwrwi bini umor 17 bosor tei bo khorok bwrwi chela bai kidnap khlaijagoi kaisa nogo dinri din toniwui bono bwto torture khlaijago tei jatrapot romphere jago khlaiwi mai tei chariya khlaiwi tonijago. Paithago satok jangmang sak soya sak kebel ongui bo paithago thwinani nangkha. Hingke baksa bini story no tui saimanna tei baksa saiman phano ongui manna haibono maximum borokno saiman bayo. O gotna gotewui thangmani ulo duniani joto borok rok belai kheno wanajaknani nangkha tamni hingkhe amsuk dede borok tolao klaiwi man khoroksa bwrwi umor soksukya no bahaike amo haike torture khlaiwi mankha. Hingke jungko fruta khoroksa 17 bosor umorni bwrwi bo ongkha Japanni high school o poriwi tongo tei bo normal bwrwi rokni kahai no bino bo teenage ni din tei bo belai kheno simple bwrwi bo kaham porok rok bo belai kheno kaham tei aboni bagui no bo bini school ni dol rok tei teacher rok ni bagui belai kheno favorite bini smile tei tomung chamung ni bagui no bini classmate ni borok rok tei bini master teachers rok belai kheno bono hamjago. Bini kaisa imang tongmani je bo graduation ni pore kaisa electronic company o job khlainani bini imang tei aboni logi khoroksa item singer ongnani obomo bini imang. Bo kaisa part time job bo khlai tongo tamni hingkhe graduation trip ni bagui rang kisimisa de joma khlai manno hinui hai hinui bo kisimisa part time bo khlai tongo bini ma baba no ni uporo depend ongui tongya tei bo kisimisa rang ajinai hinui. Phiaba 1988 o bini omohai normal naithotok life kirimasincha gotna gotiwui thangnani nangkha a jorao. Jungko ni case no Japan o concrete high school mother case ni bo sajagui tongo bosor kwcham ongui thangpano bini kothoma tabuk bo sajagui no tongkho. Tabuk bo bwrwi rokni jotoni slai kirimasincha gotna gotimani bisingo bini bo kaisa cases khlaio 4 jon chula miliwui bono emon je harassment torture khlaikha o kok rokno khanamani yagulo norok bo belai kheno wanajaknai tei sago kwchangma botrai thaijaknai amsuk bode amohai chela rok tolao klaiwi man hinui. 4 jona chula miliwui bono 44 din jora kaisa godan bisingo dawui emon je kirimasincha khlaiwi bono torture khlaikha a kok rokno khwnawui belai kheno wanao tei jotoni slai wanajaknai kok hingkhe amose bono godown ni puila phurukhe godown no kidnap khlai tonimani aboni yagulo kheno normal no bono tlangkha jemon bini buma bufa tongo ar jagao amo kahai nogo khoroksa chulani buma bufa amohai family ni nogo tlangui thangkha o bwrwi no tei ar jagao no bono 43 din tonikha bukha tokha satok pitok khlaikha. Normal nogo hingke to norok saimanna ar jagao borok thango phaio hingke borok ni nogo bo haino borok thango phaio nogo bo buma bufa jotoni saimanno khoroksa chelani haifano kebo kuno sanai kwrwi o case rok no tuiwi a bwrwi amsuk sajokjak tongmani o kok rok no tui kebo phano hinai sanai kwrwi o chela rokni against o thangui belai kheno wanajaknai kok obo 25 November 1988 horni prai 8 ta digi o Jungko bini part time job khlaiwi baiwi bini kai salary cycle tongo obo bai nogo kifili tongmani a jorao lamao bo joto siringsorok ongui thangkha hor ongui thangma bai a jorao tei apro sinjimina tei irusimia no lamao tongui tongo. O khorokni chela rok kuno normal borok kya borok ongkha kaisa gunda gangsta ni borok hai borokni kaisa no aim o chela rokni je bwrwi no kasuwui lotpat khlainani tei romphereui rohornani amo hai samung bongni
minato jongko ni sekalo lathi kai te jongko bo ajao no klai thangka jagao no minato hingangke lathi roi kharai thangka phiaba miano hingke a jagao no khoroksa hero kahaike bono help khaina mahaike phaika nana ang nokha khoroksa salala thiwai khiklai kalang mani abuge ang ma phaika ngke ana nugoi ni bo kharai thango hini sapaika thokai kok phiaba bo ngangke ala thiwai kalang thanai ni dol se phiaba jongko ngangke kuno phano sijaya ba bini kok no bisas khlai tokjakha miano afroke no nogo tuni rinai hindi hini sekalo khocawoi tlangkha haipana miano bono bini nogo tlang liya kaisa siring sorok jaga kebo siniano gya ama hai jagao tlangai thangka kaisa warehouse tlang thangka aro tlangai jongko no sigri sokro khlaika bo yako jabai sinilaijak hinoi jadi nung oro chirikha ngakai yako janu sawai ranai te bo phainai silai rok tuoino no bwthar sinai te nini poribarni borok rok no bo bwthai painai jotono ses khlainai hini sakha ama haike sigrijak mani yagulo awni yagulo kheno jongko bo nilar ungoi tongwi tongkha at jagao kapte tei afroke no miano at jagani te kaisa dol ni nogo tlangai thangka a jao kha already te khorokni dol tongjak tongo miano bai minato bono romoi tlang laikha khorokni khlaiei je jago bini nol no a jago hingke bini dol ni family rok tongo o charjon miliwoi jungkuni logeo emanje hami hami samong tangkha o kok rok no ani khuk bai thang bai sawai manja awni yagulo khena jongko ko manmani doidin ni yagulo khena jongko ni buma bufa police station a thangai bini bumungoi missing diary report seyui kha phiaba bono je kidnap khlai tongnai jongko no force khlai kha je nini ma babno call khai sadi je no nini doli nogo se phayo hinai kono boi bai rami tonje ge hinai force khlaiei saka amni yagulo khena jongko bo haino khlai kha kirijak tei tamne hangke om hai kok saya ke bini buma bufano se bwthanai rok hinai dam kirewo abugoi bobo om hai kok ma sakha minato ni nogo bono tonikha hingke borok samatui no jongko bo sana naike phiaba miano te sahai na hai mobile segui na harka tamni hingke atra batar de sawai rona hinai haike puila puila phung gangke minato saka bini family ni borok rok no abo miano ni girlfriend che hinai aboni yagulo kheno truk truk koyekdin ni yagulo simen ni thangka bono kidnap se khlai to bo hinai haipano amsung jora simen te phano borok kono khorang ti sara gya tamni hingangke yosuja gangsta rok by connection tongma bai borok no joto kirijak bayo buma bufa phanase abagoi borok kono sarakliya 44 din jora bo norok kahaike lamao himnani nangkha jongko tei 400-500 joni sai kabang borok bai bo romphere jakka borok 4 jona simia tei bo borok na tuboi phayo bini nogo tei haike no offer khlaio aboni bodla hangke rang rok naharo tei chok rok nanglaio chok nangui bo bono satok pitok buo togo bo hainiya thei thai phairiwoi mokang phatiriwoi am haike buo bono rod bai bukha secret nangoi secret bini bwsago no bwtharka hupreoi tei chok nangoi bara angkhai bo bini bwsago no lokhlai rwo je jagao ksar jagao no tei amsa kwjangma jorao bono sagori krei khlaiei balcony o no thunani roi rekha tei bono amsuke torchar khlaika amsuke bukha himnani phano phan krei kha bini sago a jorao adino jongko tei minato jongko no je torchar khlane khorok broi rok kaisa game thangka o game thangthani o borok haroi thangma bai o harimani jolima lokhlainani bagoi bo jongko no rod bai bukha tei kutung rok bai lokhlaika tei chwak rok rwkha ksarago tei rod rok bo private part rogo mahai rogo dakha tei sisi bottle tongmani oborok bai bwsak rok rabaikha theibai mani yagulo o khorok bwrwi rok jongko no kaisa drum bisingo concrete gologoi ar jagao dawai rekha jate ke borok saimannai tei khe